No sé si fue cuando bebía un Ledac 18 o cuando escuchaba de fondo el piano de Philip Glass, pero fue todo como un terremoto que oscureció la realidad y unas débiles brasas mostraron que todo estaba sujeto con hilos que se fueron rompiendo uno a uno, desvelando que todo era una mentira, un amasijo de turbia falsedad. Donde del corazón no hay sentimientos, siendo solo un músculo que bombea la sangre, y que la felicidad nunca ha existido, y es un invento y un espejismo. Que el mundo ya no gira alrededor de lo que yo pensaba que era el centro del universo, donde parece que lo único real es que la Tierra es plana, y tengo que andar hasta el infinito sin que nada tenga ya sentido. Ya no quedan certezas, y eso ocurre cuando eres transparente y los whiskies se diluyen para mantener a salvo la comedia de que una esfera gira alrededor del sol y que mi cabeza sigue al corazón, donde dicen los cuentos que se encuentra todo lo que uno ha vivido. Se repiten lacónicas las notas en un piano que muestran una minimalista realidad, una ecuación simple donde la incógnita es respirar o simplemente dejarse llevar y dar un corto trago a la esencia de vida que se contiene dentro de un destilado fraguado con volcanes y mar y que fue hecho prisionero en la isla de Mull. Mientras unos hilos son llevados por el viento a sujetar las viejas mentiras y los mitos eternos.